Sentru Komunidade Covalima, kuarta-feira ne'e, atribui osan dolar amerikanu 4000 resin ba xefe família 37 ne'ebé kuda ai-oan iha postu administrativu Tilomar. Diretór Sentru Komunidade Covalima, Alberto de Jesus hateten, xefe família 37 ne'ebé simu osan ba ai-hun ida ho sentavus 50. Nia akresenta, husi totál ai-oan 8000 ne'ebé seidauk sira kuda, selu ho osan dolar amerikanu 4000 resin. Simu subsídiu 50 sen kada ai iha períodu ohin nian ne'e, hamutuk uma-kain 37. Ne'e mak ohin selu dolar amerikanu 4120. Ba ai-hun 8240. Rezidente ne'ebé kuda ai-oan iha suku Lalawa, postu administrativu Tilomar, José Lino da Silva no Gaudência Muniz Cardoso, agradese Sentru Komunidade Covalima ne'ebé sosa ona ai-oan ne'ebé sira kuda. Sidadaun sira konsidera programa Hamatak Ita Rai husi Sentru Komunidade Covalima importante atu halo reflorestasaun no lori mós benefísiu ekonómiku ba sira iha futuru. Ha'u-nia sentimentu, ha'u sente katak ha'u orgullu tebes ba programa ida-ne'e tanba uluk kedas ha'u hakiak ai-oan ne'e desde Indonézia tempu to'o oras ne'e. Ha'u hakiak maibé nia rendimentu ne'e ladún di'ak tanba bainhira ha'u kuda karik ha'u hein to'o tempu kolleita mak ha'u hetan osan uitoan. Maibé programa Komusan ida-ne'e nia mai haruka ha'u kuda ai-horis ida-ne'e nia fó kedas osan kada tinan ha'u hetan hun ida 50 sen, karik ha'u hetan 500, ha'u hetan 250. Hola parte iha programa ida-ne'e, tanba programa ida-ne'e di'ak ba ita hotu, no mós di'ak, liuliu di'ak ba família, no mós ba oan sira-nia futuru. Ba ami-nia, iha ami-nia família mak kona-ba Komusan ida-ne'e mak hanesan tanba kuda ai-horis ida-ne'e hodi hamatak fila fali rai. Halakon bainhira anin boot karik, mosu dezastre karik, bele tahan netik rai sira ne'ebé monu. Programa Kuda Ai-oan nu'udar parte ida husi programa Hamatak Ita Rai ne'ebé promove husi Sentru Komunidade Covalima. Husi Covalima, Carlito dos Reis ba RTTL.